Ang koinai chini oro phai sokpaijak, chini chief guest, chini borom gwnang DM sir, bini manijak achukthaio, bini sinimung rwui hai hai. Rwui yachaknai. Joto borom gwnang leader rokno ani kha kaham tei hamjakmung yapharwi kok kaisa kainwi sanai, bara kok. Tei bini loge loge yapharjak Chairman, borom gwnang Ratanjoy Tripura. District level leaders rokno twi oro training khlai rwo. Tamo kok sanai, borok bai bahai khe chwng byabohar khlainai, party ni kokno bahai khe prochar khlainai, oborok twi sringkhola, so that ekta movement khlainai bodol, movement ni age sak sakno bahai khe swnamnani abono twi tini alochona wnglai. Ebong phainai Ambassa Pourasabha election o bo chini je khoroktham prarthi tongmani, borokni bagwi bo chini prochar wngnai. Maharaja phai tongo oro 12 tarikh o. Tarpore bo chini Tipra Mothani Kendriya Committee ni jara leaders rok, even I myself will be there, phainai ang bo. Phai chwng prochar khainai chini prarthi rok pokhe. Ebong tabuk porjonto je door to door obhijan choli tongo, we are very hopeful, we will be